Pewnego dnia rozbójnikowi Rumcajsowi zabrakło zbójeckiej machorki. Nazbierał więc trochę żołędzi, wziął wiązkę suszonego piołunu, dorzucił do tego garść siarki, którą znalazł w jaskini na skale i zrobił tytoń. Tak mocny, jak sześciokonny zaprzęg jaśnie pańskich walachów. Słuchaj, Rumcajs, czy mógłbyś namówić naszą jabłonkę, żeby dawała lepsze jabłka? Mógłbym, ale to by długo trwało. A może masz apetyt na dobre jabłuszko? Rośnie w zamkowym ogrodzie. Usiądź tu sobie na mięciutkim mchu i nastaw fartuszek. Zaraz ci wrzucę do niego to jabłuszko z zamku. Poszedł Rumcajs przez las do zamku, a dla przyjemności nabił sobie zbójecką fajkę świeżą machorką. Kiedy pierwszy raz pyknął z fajki, to na mile wokoło pospadały szyszki z drzew. Pyknął drugi raz i otruł w locie groźnego orła. A po trzecim pyknięciu schował fajkę do kieszeni i powiedział: wyśmienity tytoń. Rumcajs nie mógł się zdecydować, które z tych pięknych jabłek wybrać. Doszedł już prawie do środka ogrodu i nawet tego nie zauważył, że od dobrej chwili przygląda mu się z tajnego ukrycia sama księżna pani. Rumcajs. Wzdychała z okna księżna. Z Rumcajsem chyba stało się coś złego. A w tym samym czasie księżna pani powiedziała: nie bój się, Rumcajs. Najpierw muszę cię pięknie ubrać. Kiedy to już się stało, księżna popatrzyła na Rumcajsa z wielką miłością. Ale już Hanka biegnie z lasu i z daleka krzyczy: Rumcajs! A kiedy już księżna ubrała Rumcajsa i skropiła go drogimi perfumami, siadł zmęczony na miękkim krześle i wzdychając raz po raz, rzucał tęskne spojrzenia w kierunku, gdzie jest las Żacholce. Ale już na dole, na zamkowym dziedzińcu, stała Hanka. Rumcajs! Jestem tutaj! I co z tego, Hanko, kiedy i tak nie możemy być razem? A co ty trzymasz w ręku? A Rumcajs od razu zrozumiał, o co chodzi. Hanko, nic z tego! Nie mam czym skrzesać ognia! Zobaczysz, Rumcajs, jutro zgolimy ci wąsy i będziesz ciebie piękny dworzanin. Nie będzie! Rumcajs, łap! Wracamy do domu.
Rumcajs jeszcze raz pociągnął z fajki, w której była ta słynna zbójecka machorka, i razem wrócili do lasu. I poszli spać, bo było późno. Dobranoc.